Saki, assalomu alaykum. Kishoq saki. Mana saki, mana qarangiz, mana yerda 10 tup, mana 10 tup. Mundan boshlab. O'sha shtugini 30 tengadan olgan kushet. Mana qarangiz, qalay salib tur. Alhamdulillah, bu degan mixti salib tur. Sodan ar jog'ina mana ko'rinib o'tirma videoda. Mana 10 tup bulay. Mana Bulay 5 katar, bulay 5 katar 10 tup var. Sodan arjağı uja arzan tuxum. Gördünüz mü? Arjağında uja ne yok. Hıyar yok. Bar endi köbümüz. Sosun bar go sake. Mine mınalar arzan tuxum mine. Mınalar 1-2 üler osulay jaqsı salıp tur. Sosun sake bunun bar go. Arzan tuxumun bar go. Hıyarları şey. Anandaya go. Қазір сізге көрсетемін. Мына қараңыз, ұзын ұзын жерге тиіп қайырылып отыр даже. Мына арзан тұқымдікі мына қараңыз, ұзын. Маған негізі F1 деп сатып еді бұны агро магазинде. Білмеймін, или алдап сатып жіберді ма. Енді аллаға шүкір, бірақ бар енді түйіндер. Қатты көп болмаса да кішкене түйіндеп келе жатыр. Бірақ көбісі міне мынандай да уста түседі. Мынада мысалға тіпті түйін жоқ. Мына қараңыз, әуреде дейді, вообще түйін жоқ. Сабақ ұзыннан кетіп жатыр, бірақ ешқандай. Мына бір жерде құрттай бар екен. Міне хиярлары сондай ұзын ұзын, осын мына арзан тұқымның іші. Мына қараңыз, ұзын әдейін. Қазірдің өзінде міне мынау деген бір менің қарсым әдетте бір 20 сантиметр ма сондай ұзындығы. Бүгін айтпақшы сәке, қараңыз, мен мынандай агро магазиннен мынандай әкеліп септім хиярларыма. Көрініп жатыр ма сізге? Міне жарыққа қарап міне мынандай сеп тұр. Сол сәке, міне менің теплицам. Кеше төменгі жақтарын жапырақ